Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Yettkemmil lehdur ɣef temlilit-nni n wass n lǧemɛa, temlilit n ddabex uḍar gar terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel akked wid n Ɛin Mlila i d-yellan deg unnar umenzu n novembre di temdint n Tizi Uzzu, yessufɣen yiwen yiswi ar wayeḍ, yiwen yiswi ar wayeḍ, mačči yiwen yiswi ar ulac, akken t-id-nenna di tedwilt-nneɣ n yiḍelli, neɣleḍ fell-as, a wen-nini kan surfut-aɣ, nefhem belli tfehmem belli neɣleḍ kan akka s lemɣawla. Ihi, yettkemmil lehdur ar yimferǧen n la JSK, ladɣa wid i ɣ-d-yessawlen, i d-yewwin ɣef waya. Sbubben llum wid i d-yessawlen ɣef wid i yettḍeggiren lḥerraqa neɣ les fumigènes ar daxel n wannar n lɛeb, d ayen i d-yewwin timlilit-agi tɛedda mebla imferǧen n JSK, u d ayen imahat i ur yessawḍen ara ad ɛiwnen ileɛɛaben n terbaɛt n JSK. Ihi, ad d-nsel akkit d acu i ɣ-d-nnan, d acu i d-nnan yimferǧen akini i ɣ-d-yessawlen s ttawil n Viber, akken teẓram, ɣer 07 72 13 88 88. Tzemrem ad d-tessiwlem ula d kenwi, ad d-teklim di tedwilt akini i d-nettenregistré i mkul ass, mkul ass nettawi-tt-id, nettawi-d ɣef wayen iceɣben la JSK akk d waddal n ddabex uḍar en général. Ihi, ad nɛeddit ɣer wid i ɣ-d-yessawlen. Ça va, a Naṣer? Kečč dinna, teqqleḍ ɣer Luxembourg neɣ mazal? Exactement, qqleɣ-d ass-agi, ass-agi. Ah, bah, très bien. Ah, bah, qqleɣ-d ass-agi, s tnayen ad nexdem. Ah, oui. Dayen. Neqqel nessarem ad nwali lmatch, ah, c'est dommage, c'est dommage. Ah, ça va. Ah, tura même pénalisé, même la JSK-agi, nekk lukan meqqar llan les supporters ad rebḥen. Avec la pression. Nekk lukan kecmen les supporters. Ah, bien sûr. Qqar, mačči truḥ la pression diɣ i les joueurs-nni, psychologiquement, widak-nni ad sɛun afud ameqqran diɣ. Ad rnun ciṭuḥ, qrib, même pas i nexṣer. Ara hedreɣ akkagi nekk i les supporters de la JSK, belli ad walin les conséquences-agi-nni, plus jeune, un fumigène, aql-aɣ tura, tezmer ad ɣ-truḥ le championnat. Mais ur ḍmiɛeɣ ara niqal championnat, mais tura nṭameɛ ciṭuḥ. Ad nettwali belli par rapport à d'autres clubs, on est mieux qu'eux. Alors, ula nekni, ad neḍmeɛ lḥaǧa quand même, ara twaliḍ akkagi nekk. Les équipes mmutent akk, akk ddabex, yeɛni, ur nesɛi ara une grande équipe en Algérie pour l'instant. Ah, cwiya. Ils sont moyennes, merra, moyennes. Tid yufraren akk, ils sont moyennes. Ils sont, exact, ils sont moyennes, ils sont moyennes, c'est-à-dire, ula ḥedd une grande équipe. Voilà. Tura nekkini niqal ssarmeɣ, niqal ad kecmen les supporters, tagini, akken qqaren nekkni s taɛrabt, hadi tewsi lǧaya. Tagi tewsi tin ad d-itteddun. Sawen, neḥwaǧ ara ad tḍeqqiren zzbulat-agi nekk deg Rebbi. Ad ǧǧen les joueurs-agi nekk tranquille, les supporters ad kecmen, am nekkini ṣubbeɣ, nniɣ-as ssarameɣ niqal ad waliɣ lmatch-agi n Ɛin Mlila, à la fin de compte, i walaɣ ara, i walaɣ ara, qima. Même pas, nwala ara i la télé. Même pas. Wallah, akkagi nekk kan la radio, déjà, même la radio, sliɣ kan déjà lmatch-nni, lbut-nni n Ɛin Mlila, dɣa iqber-iyi lbut-nni, après kemmleɣ akken, dɣa yusa-d ladan waqil lmeɣreb neɣ d acu. Alors, ana ma twalaḍ, mi ara yili lmeɣreb, akkagi ad kuppin la transmission. Eh ben, heureusement, mi d-yuɣal akkenni, mi d-yuɣal akkenni, yenna-d yella ujdid di Tizi Uzzu, atan la JSK, il a égalisé, mais alḥemdulillah, un point mieux que zéro point. Wallah, lliɣ dinna, c'est une douche froide mi d-wwin lbut-nni, hein. Ṣḥab Ɛin Mlila. Vraiment. On s'attendait pas, mbeɛd heureusement, juste après, égalisé. Bien. Eh ben, ula nekkni nniɣ-ak nesla ara. Il était pas en direct. Parce que nniɣ-ak-d, niqal selleɣ-as le transistor, alors d ladan i yellan i lmumu-nni, akken kan i ifuk ladan-nni, dɣa nnan-d atan yella ujdid i Tizi Uzzu, nniɣ-as incallah kan mačči d Ɛimlil ad d-yernan diɣ. Heureusement, c'est l'égalisation. Mais oui. Ah, oui. Voilà, tura, incallah kan, tiɣ-ttawen les supporters-agi neɣ i qqaren ara. Fehmen iman-nsen, oui, oui. Incallah ad fehmen iman-nsen. Fehmen iman-nsen, parce que mačči d, arna diɣen tmara walin wabɛaḍ yecɛel-itt. Tout de suite ad teṭṭfen ad tinin tura ad texsi deg ifassen-ik. Ad texsi deg ifassen-ik. C'est pas la peine ad tḍeqqer deg gauche droite. Ah oui. C'est pas la peine. Neɣ ma ulac ad t-awin ad t-ṭṭfen, ad t-rren dinna, awerdin. Parce que akken kan ak leɛna-k, nekkni anda Muḥ ara tettwaliḍ. Dagi lɣerba, tella une grande communauté n Leqbayel i yettabaɛen la JSK sur la télé. Absolument. Sur la télé. Tura akka kan akk ur nettabaɛ sur la télé. Ur kecmen les supporters, ad nadiɣen aql-aɣ handicapé ciṭuḥ l'équipe-agi s 2 points. Ad nadiɣen tisagi attan terbeḥ, amek s-qqaren? Terbeḥ l'USMA. L'USMA attan terwel fell-aneɣ, ça fait 4 points-nni, c'est-à-dire points-nni nettawi berra, ad nettruḥu neɣ daxel. Ad nettafi, ah oui. C'est malheureux, c'est malheureux, mais akka, ɛni bɣan, ama d lebɣi-nsen, ils ont raté, ils ont raté trois buts. Voilà, trois buts. Voilà, deux buts, deux buts, tout fait. Deux buts, tout fait. Ur granten. Les joueurs, tura, hedder ara fell-asen, Allah ɣaleb, ils ont fait qu'est-ce qu'ils zemren. Leɛben, leɛben, leɛben bien, ils ont dominé, ils ont kullec. Mais demain, yenna-yak le football, c'est des buts. Bla les buts, c'est pas du football. Voilà. Bṣeḥ diɣ, d'abord. Eh, oui. Tura mačči ad tleɛbeḍ un très bon match, après txesreḍ. Oui, oui, oui. Il faut des buts. Voilà, il faut des buts. Alors, les buts, nekkni neḥwaǧ les 3 points, neḥwaǧ ara ad nلعب mliḥ. Voilà, absolument. Les buts plus les 3 points. Voilà. Ça fait beau. Yecbeḥ. Incallah, yecbeḥ a Dda Muḥ. Incallah kan, nekkni wallah, yeɛni, sefqɛen-iyi isem-agi, akka d-iniɣ ṣṣeḥ, les supporters-agi. Et pourtant, nekkni nesɛa les supporters des voyous, wala akka, nesɛa ara. Mais acu, yettadden ara lɣaci ad xedmen tiklipa. C'est des ignorants, llan kra c'est des ignorants, ur ẓran ara, ur ssinen ara. Nwan d aqeṣṣer, nwan d lɛeb. Dda Muḥ, meɛna tura yella l'internet, yella leqwanen, llan medden sefhamen i wiyiḍ, mačči am zik. Kkren-d imawlan-nneɣ, akka qqaren ccmuḥ. Tura yella ttawil. Yella ttawil. Ma yessin ara netta, ad s-yessefhem gma-s, ma s-yessefhem ara gma-s, ad s-yessefhem mmi-s lǧar-is, neɣ mmi-s lḥuma, neɣ mmi-s taddart-is. Tura, incallah, tura lmatch i d-iteddun waqil netta d Paradou. Paradou, win n Paradou. Oui, oui. Paradou, normalement, la JSK tili en masse dinna i Buluɣin. Ah, enfin, on va voir. Normalement, Paradou yesɛa ara les supporters. Yesɛa ara xir les supporters. Zemren diɣen la JSK ad ččaren le stade-nni. Ouais. Nsemmi lḥaǧa lɛali, ala xaṭer Paradou-agi nek tleɛɛeb mliḥ abalun diɣen taddart. Tleɛɛeb mliḥ abalun. Alors, il faut se méfier. Espérons ad terbeḥ. Voilà. Ad terbeḥ awi-d ukan, nekkni d ayen i nettmenni. Voilà. D ayen i nettmenni. Parce que diɣen avec les supporters-nneɣ, il faut que, au moins, au moins, au moins de récupérer quelques points dinna. Au moins. Yeɛni, ma kna nili tête à tête avec l'USMA. Ah, incallah, Nnaṣer. Atan nessaweḍ qrib 10 minutes. Anɛam. Qrib 10 minutes. Ṣaḥa, mina. Tanemmirt-ik a Nnaṣer. Mina, bqaw ɛla xir, à la prochaine. À la prochaine, incallah. Ṣaḥa. Merci. Merci d'avoir appelé. Allez, بسلامة. Allô. Azul a Dda Mḥend. Azul, lɛeslama, ça va? Tira, tgerrzem akk dinna? Ça va, lḥemdullah, cwiya, cwiya. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Aql-i ɛawdeɣ walaɣ, mi tura, justement, je saisis l'occasion imi d-ssawleɣ, uqbel ad nebdu l'émission. L'émission akini i iɛeddan ass-akini n wass n ssebt. Donc, l'émission akini tura nhegga-tt-id i uzekka, c'est-à-dire nhegga-tt-id i wass n lḥedd. Tin n wass n ssebt, le match-nni, nniɣ-d belli tessuli temlilit-nni s yiwen yiswi ar ulac. Ɣelṭeɣ. Netta dɣa yiwen yiswi ar wayeḍ. Normalement, c'est corrigé. Tura, voilà. Tura ulac uɣilif. D acu yebɣa ad d-iniɣ, Karim? Yesḥassef lḥal, axaṭer tura akka ma ara xedmen lmatch-nni n Tizi Uzzu, d les chances ara ineqsen. D ṣṣeḥ. Tura akka les matchs ad d-iteddun ad weɛren, بصح c'est pas grave, c'est une jeune équipe, elle développe un très beau football. Oui. Aṭas n lexṣaṣ i ilaqen, aṭas, tura les retouches-agi ten-xedmen umbeɛd. Tura, c'est pas grave. Psychologiquement, balak xuṣṣen l'efficacité di l'attaque. Ah, tinna iban. Aṭas n les chances i s-fkan i Ucci, balak, ẓriɣ ara, ixuṣ, ẓriɣ ara. Normalement, mačči Ucci, du moment que wwin-d les joueurs-agi di le mercato, xaṭer ils donnent pas de son mieux, balak, je sais pas, ma ixuṣ di llɛeb, neɣ ẓriɣ ara amek i t-id-wwin. Xaṭer anta yeqqar-ak, il est généreux, il est, non, dagi ulac généreux. A Karim, a Karim. Il marque, a Karim. Il joue en pointe, oui. A Karim. Ur ẓriɣ ara anwa. Boumdine, Boumdine. Ur ẓriɣ ara anwa, j'ai pas noté les noms parce que nekk ttfilmiɣ, ttaṭṭafeɣ-d les photos kan. Mais walaɣ par deux fois, mačči d Ucci, c'est un autre attaquant, c'est un autre attaquant i d-yulin ar dinna. Il est 18 mètres, yesɛa un boulevard zdat-s bac ad yettiri, ad d-yawi le but, yessufeɣ-it sennig la transversale. Donc, on peut pas accuser Ucci. Les supporters, bon, ce n'est pas une excuse parce que Et voilà, un joueur professionnel, il doit s'adapter à toute situation. Ah oui, ilaq ad ttṛaṭin. D'ailleurs, d acu i d-yenna Franck Dumas, yenna-ak le football, il faut inscrire des buts. Et moi, si tu n'inscris pas le but, xas tleɛbeḍ, tuqmeḍ, il est déçu, hein, yeɛni walaɣ-t, d'ailleurs, poser-as la question ɣef takini, nniɣ-as, vous paraissez déçu par rapport à amek i d-ihedder zik, kan di lxum, la, vraiment, la conférence de presse, poser-as la question, ɛeqleɣ la bonne-inek, oui. Donc, yenna-d, je suis déçu par rapport aux joueurs, yenna-d leɛben, uzzlen, ils se sont battus, yenna-d, mais ulac le résultat. Yenna-k tura, ça arrive, c'est des choses qui arrivent, ɛla kulli ḥal, ur zmiren ara ad enchaîner kan akken, 10 neɣ huit victoires, déjà, tura ça va, puisqu'ils ont légalisé au moment opportun, un point, neɣ ulac ar kulli. Wallah, niqal ad nexleɛ, ad k-d-iniɣ. Ah, maɛlic, c'est pas grave, c'est pas grave. Tura akka i xedmen match nul, dorénavant, ilaq ad rectifier les lacunes-agi akk xedmen akka, ilaq ad ṣeggmen iman-nsen. U nitni daɣen ẓran, nnan-ak nekkni on joue sur le podium. Oui. Tura ẓran d acu i ẓran. Ẓran d acu. Zemren, même akkagi, tura nerǧu, ad nerǧu acu ara xedmen. Voilà, l'USMA. Absolument. Même l'USMA, zemren ad ɛyun physiquement, zemren ad ɛyun psychologiquement. Tura, c'est pas grave. Ẓriɣ, Karim, d acu i d-iḍerrun, nekkini, akken twalaɣ, nniɣ-t-id déjà, ad t-id-nɛiwed, maɛlic. C'est une observation i xedmeɣ. Nniɣ-as nekkni, imi ara d-ruḥent les équipes ar dakini, ttruḥunt-d pour limiter les dégâts. Ma ufant amek ara ad rebḥent, ad rebḥent. Mi ttruḥunt, la défense, tteɣlaqent-tt, ur leɛbent ara, ur ttruḥunt ara ad leɛbent. Ttruḥunt-d bac ad rẓent les jeux. Xaṭer tura JSK yuɣal-itt-id ṛṛuḥ-nni n zik, tura zik, necfa-d, nniɣ-t-id ussan iɛeddan deg winat-nni i k-d-ceggɛeɣ, di l'audio-nni i k-d-ceggɛeɣ, belli les équipes akk n l'Algérie ttṛaǧunt JSK ad leɛbent yid-s, bac ad trebḥent aller-retour, d agi d ccɣel-nsent. Tura yuɣal-d daɣen i winat-nni. Même tura bɣan akk ad rebḥen JSK. Ça fait, c'est un fardeau pour la JSK, elle doit s'adapter wannect-agi. C'est un bon groupe, ɛla kulli ḥal. Zemren ad améliorer. Ma kfan deuxième, lḥaǧa yelhan, ma troisième, d lḥaǧa yelhan. Xaṭer netta tura 10 snin i yettlaɛben f le maintien, yettlaɛben f la relégation. Aseggas-a ma classé deuxième, mais toujours est-il, ils peuvent avoir meḥsub la première place, mais la ttḍeyyiɛen iman-nsen. Mais quand même, c'est un bon travail i la xeddmen. Nekkini d wagi d ṛṛay-iw, acu ad ak-iniɣ, et bon courage. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Keččini a Dda Mḥend, ttsellimeɣ akk fell-awen. Ṣaḥa, merci, merci beaucoup, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ruḥ di lehna-k. Slama. Azul a Kamal, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Lɛeslama-k a Dda Muḥend Saɛid, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek la réaction-inek après le match nul-akini i d-yeḍran iḍelli, ass n lǧemɛa? Allah, ṣṣeḥ, même si j'ai un esprit sportif, j'ai toujours été un sportif, un esprit sportif, mais iḍelli uḍneɣ ciṭuḥ. Wallah, oui, oui. Wallah, ar uḍneɣ, aḥeqq Ṛebbi ar uḍneɣ, mačči ala nekk yernu. Ya, d'accord. Ẓriɣ, lliɣ déjà tqellqeɣ cwiya, ur ẓriɣ amek akkenni. Déjà, nniɣ-ak la veille du match, nniɣ-ak après le match de Ɣris, il y a plus de match facile. Oui. Match faible. Oui, oui, donc, absolument. En plus, les joueurs ont été sanctionnés par l'absence de supporters. Oui. Voilà, voilà les conséquences, nniɣ-as ma akken nniɣ les supporters-nneɣ, ur sexṣaret ara tameɣra yakk i les supporters akk la région, et toute la région, plus les joueurs msakit. Parce qu'un joueur, quand il joue avec des tribunes vides, et c'est tout un froid. Absolument. Ils ont tout fait, bon, il a joué yettkemmil lehdur ɣef temlilit n wass n lǧemɛa, timlilit n ddabex uḍar gar terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel akked wid n Ɛin Mlila i d-yellan deg unnar umenzu n november di temdint n Tizi Uzzu, yessufɣen yiwen yiswi ar wayeḍ, yiwen yiswi ar wayeḍ, mačči yiwen yiswi ar ulac, akken t-id-nenna di tedwilt-nneɣ n yiḍelli, neɣra fell-as, awen-nini kan surfut-aɣ, nefhem belli tfehmem belli neɣra kan akka s lemɣawla. Ihi, yettkemmil lehdur ar imferrǧen n la JSK, ladɣa wid i ɣ-id-yessawlen, i d-yewwin ɣef waya. Sbubben llum wid i d-yessawlen ɣef wid i yettḍeggiren lḥerraqa neɣ les fumigènes ar daxel n unnar n lɛeb, d ayen i d-yewwin timlilit i tɛeddan n JSK, u d ayen imahat i ur yessawḍen ara ad ɛiwnen ileɛɛaben n terbaɛt n JSK. Diri-tt, diri-tt. Ihi, ad d-nsel akkit diri-tt akken d acu i d-nnan, d acu i d-nnan yimferrǧen akkenni i ɣ-d-yessawlen s ttawil n Viber, voilà, akken teẓram, ɣer 07 72 13 88 88, tzemrem ad tessiwlem ula d kenwi ad d-tektim di tedwilt akkenni i d-nettɛerrij mkul ass, mkul ass nettawi-tt-id, nettawi-d ɣef wayen iceɣben la JSK akk d waddal n ddabex uḍar en général. Ihi, ad nɛeddi ɣer wid i ɣ-id-yessawlen. Ah, bon, voilà. Ad iruḥ à l'étranger, yuɣal-d, atan s tamaziɣt. Ma ad aɣ-ǧǧen tranquille, ad nruḥ ad nawi la famille, ad nawi lwacul-nneɣ, ad nawi. Il faut qu'on se prépare. Aya, n stade akka ad yili yecbeḥ, hein, yecbeḥ bien, hein. Il sera magnifique. Mais justement, lbeɛḍ n wussan ilaq ad nehder ɣef stade-agi, a Dda Muḥend, Inchallah. L'émission-nnek. Toujours, yeɛni, prévoir des choses, en même temps sensibiliser les supporters. Il faut que ad nxemmem lbeɛḍ n wussan, yeɛni, c'est une supposition, yeɛni. Bien sûr, pourquoi pas. Kan akka sɣur-i, mačči, vous êtes professionnel, mačči d tamulit, kan akka, on propose kan, hein. Bien sûr. Nenna-yas meḥsub ad nehder ɣef stade-nni, amek ara t-nekcem, amek ara nessewjed iman-nneɣ. Absolument. Parce que ça sera toute une autre culture. Absolument. Absolument. Je sais belli qu'il y aura des caméras, il y aura de la sécurité. Xaṭer ilaq ad yedémarrer sur de bonnes bases, i wakken ad teṭṭef la cadence. Xaṭer ma ulac, cfukit, d tilaɣ. Ah, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. J'espère que le stade sera géré par la JSK, ad tili une société de gardiennage, il faut qu'elle soit professionnelle. Absolument. Non, c'est ce qui va se passer, hein, c'est ce qui va se passer. Parce que ma ǧǧan kan akkagi, tin akken, twalaḍ les stades-agi, il y a de beaux stades, mais twalaḍ 5 juillet, par exemple, ils l'ont refait pendant 2 ans. Oui, oui. Mais là, suffit, premier, deuxième match, mi ara truḥeḍ, donc, ḥaca les sanitaires, et pourtant, ɛawden akken ilaq. Ma twaliḍ tout iccer, kullec, les sociétés ɛawden. Mais Comme il n'y a pas d'agent, يعني, qui s'occupe de ça, il n'y a pas de loi, il n'y a pas, akk lecɣal-agi ilaq ad yili. Inchallah, inchallah. Ad d-iniɣ kan i les supporters-nneɣ, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Inchallah. Ilaq ara lxedma, yak nexdem, vous imaginez un peu, nniɣ-t-id asmi akken. Ad nruḥ ar Ṣawra, des milliers de kilomètres. Dima yewhem. Ini-as anda ruḥeɣ ufiɣ-ten. Twalaḍ le reportage-nni les trois points à Ṣawra, avec tous les dangers. Ad d-rnuɣ les trois points, Belɛebbas, di Sṭif. Di Sṭif, u kulci i wakken-nni ad xesreɣ des points. Yani, en grande majorité, c'est pas les joueurs i ixesren le match. Ad d-nini tidet. C'est pas les joueurs. Les joueurs, c'est une petite responsabilité de rien du tout. Mais vous imaginez le stade archi comble. L'adversaire ad yagad. Absolument. Ma d nefsi-d tikkelt, atan abalun-nni ad s-nkemmel, ad yekcem ar da. Absolument. Neɣ ala, Dda Muḥend? Oui, oui. Wallah, d annect-agi, ɣimeɣ lḥal mliḥ, parce que nniɣ-ak asmi k-i tayerza n Belɣum, ayen nekker syagi, ad t-nerkeḍ syagi, là, c'est pas bon. D ṣṣeḥ. C'est pas bon, les trois points-agi, ma nniɣ-ak, ɣer tlikter tidak i neɣri, mais bon, on reste toujours sportif, et on reste toujours, nesɛa l'espoir ar zdat. Inchallah. Inchallah, ass-agi, isem-is, l'USMA txeddem faux pas. Et je sens, hein, je sens que, mačči ɣef ass-agi. Je sens belli que nesɛa ddeɛwessu, hein. Ah oui, nesɛa ddeɛwessu, win ddeɛwessu i la JSK, oui. Aḥeqq Rebbi ad tt-nesɛa. Si zik. Wallah, kra n win ad d-yawḍen ar d yeɣli fiḥel ma c'était le cas useggas-agi. On a remis en cause tout le football algérien, en quelques mois. C'est un système injuste, c'est un système injuste, voilà. Il remet en cause, y compris saison. C'est pas la peine de X neɣ Y. Ama kan teqqareḍ, nekkni on reste civilisé, c'est juste de kan ayen nwala, ayen nettxemmim. Absolument. Tout a été remis en cause, kullec yekfel-d. D ṣṣeḥ. Donc, kini ṣṣeḥ, moi, j'ai un grand espoir, u neqqim toujours ad nini le podium. Inchallah. Ma nessaweḍ ɣer le podium, c'est bien, neɣ ma ulac, on est toujours JSK. Voilà. Absolument. Tanemmirt-ik a Kamal. Merci beaucoup. Ṣaḥit, Allah yesselmek. Ṣaḥa, ruḥ di lehna. Qqim d waǧeb. Ṣaḥa. Azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah. I Montréal, amek? D adfel, d asemmiḍ, amek? La, kan akken kan, d asemmiḍ kan a Dda Muḥend Saɛid. Wallah. I kenwi dinna, ça va cwiya, d adfel neɣ d ageffur, neɣ? Normal, d iṭij, d ageffur, akka ciṭuḥ, ass-agi d iṭij aṭas. Mais semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal quand même, hein. Voilà. Awa, semmeḍ, Muḥend Saɛid. Amek? D acu ara d-tiniḍ? D acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit n yiḍelli? Ma tebɣiḍ ad d-tréagiḍ, amek i tettwaliḍ? Wallah, c'est malheureux, Dda Muḥend Saɛid, on a perdu 2 points. Ouais. Sɛant mliḥ le point. Na, d ṣṣeḥ. Awa, xaṭer tura l'USMA terbeḥ 2-0 déjà, première mi-temps, contre Ṣawra. Ouais, ouais. Ah, la, la. Ẓer i wacu, ẓer pourquoi il a changé l'équipe qui gagne, Dda Muḥend Saɛid. Ah, netta pour lui, akkenni, c'est sa méthode. Bac ad leɛben akk. Parce qu'ils ont fait un grand match, Belɛebbas, il aurait dû être même équipe. C'est Belɣerbi-nni en attaque, c'est Suyad-nni, c'est un bon défenseur. I netta yettseyyiten akkit, yebɣa ad yesɛu une équipe multidimensionnelle. Mačči, Mais c'est pas le moment, a Dda Muḥend Saɛid. Aql-aɣ championnat mazal 10 minutes kan ad ifak. Donc, ilaq tura faut la stabilité l'équipe. Akka. Si, mais ilaq, ma ikumaṣ akken championnat, ad tesɛiḍ les joueurs. Mais aql-aɣ tura, acḥal mazal, aql-aɣ 19e journée, mazal 11 matchs. Oui, oui, oui. Donc, même les joueurs qui vont déstabiliser. Oui, oui, oui. Tikkelt ad ilɛeb, tikkelt ur yettlɛab ara, tikkelt, vraiment. Ad nsiḍ, la, la, le match n yiḍelli yeshel, a Dda Muḥend Saɛid, kan, Non, lɛeb. Kan igardi même effectif-nni, ilɛeb contre Belɛebbas, la, la, tout lɛeb, lɛeb, hein. Lourd. Oui. Ulaɛbin, leɛben, la, leɛben bien, mais Awa, ẓriɣ, leɛben, da Muḥend Saɛid, raté, raté. En défense. Ratin beaucoup d'occasions. Ala, ma ttaraṭiḍ zdat les Bois, winna, d acu i t-mazal? Kan tewwet abalun, ya, tḍegreḍ nnig la acḥal i učči face à face, ah, ouais. Il est 8 mètres. 8 mètres, les Bois, ad tessufɣeḍ abalun nnig la transversale, yella kra i d-mazal. Eh, voilà. Eh, xaṭer, même dans les supporters, manque de supporters, de Muḥend Saɛid. Balak d winna, balak yetteffeɣ-iten leɛqel, yetteffeɣ-iten leɛqel. Yetteffeɣ-iten leɛqel. Supporters, de Muḥend Saɛid, anu da, de la pression adversaire. Ttagaden ad raṭin, dɣa ttaraṭin. Ah, là, c'est malheureux de Muḥend Saɛid. 2 points, là, c'est un mliḥ point. Eh, bien sûr, c'est important. Ah, bien sûr. C'est dommage. Inchallah, ça parle de l'Inter de l'extérieur de Muḥend Saɛid. Ah oui, hein. Eh ben, voilà. Ah, lḥemdulillah. Eh ben, oui. Donc, match sera très, très difficile, Paradou, là. Oui, Paradou JSK. La prochaine. Oui, oui. Ah. Acu, laqad, les supporters ruḥen din s lqewwa, xaṭer Paradou sɛan les supporters. Eh, oui, oui. Juste لعبنا avec les tribunes, بزاف vite. Ah ouais, ah, ad ruḥen. Ah, ad ruḥen. Paradou ulac, sɛan ara, donc, il faut profiter le maximum. Xaṭer, il faut, ilaq, surtout les dernières journées, il faut pas les rater les points. Ah, bien sûr, il faut. Ah, on espère, on l'espère, Mahmoud. Inchallah. Merci, Dda Muḥend Saɛid. Merci, merci, Mahmoud. على خير. صحة. Anwa i d-yessawlen, lɛeslama? D Murad, nekk i k-in-yessawlen iḍelli. Iḍelli, di 1 heure de temps, vous étiez au stade. Ah, oui, oui. Vous n'avez pas suffisamment de temps. Oui, oui, oui. Oui, oui. Amek i tettiliḍ, Murad? Aḥmed Rebbi, i kunwi dinna, la timlilit-nni, nefqeɛ akka ciṭuḥ, teqqim akka ciṭuḥ, lameɛna neqbel-itt. Maɛlic, maɛlic, il faut, c'est à long terme i xeddmen daki, la JSK. Akken, akken, ur k-ssreɣ ara gma, neḍmeɛ-itt, ha? Bien sûr, neḍmeɛ, neḍmeɛ, neḍmeɛ 3-0, 2-0, 4-1, 4-2. Nebɣa ad nwali les buts. Yak akka. Oui, oui. Tu poses la question, Hein? I d-iman, ad d-iruḥen, leqder, Acu? Professionnel, netta, parce qu'à chaque fois, ttwaliɣ dima yeqqar-asen, ccɣel am akken, surfi tura i k-d-iniɣ, tecfiḍ dinna, keččini, yettili lebda i wawal. La JSK tura la tettimɣur. Mačči ɣas i k-d-nniɣ, ha? Nnan-ak-id, ad tessiwḍeḍ. Oui. Ncallah, ad tawiḍ i wigad, ad teqqareḍ ulac la sonorisation, dɣa kra akk i d-yefkan. La démocratie, a Muḥend Saɛid a gma. Fransa tewwi-tt si tmurt n Leqbayel. D nekkni ad k-nini i wiyaḍ. Donc, ncallah, mazal. C'est pas la pommade, Muḥend Saɛid, a gma, c'est pas la pommade. Ad tt-id-tebduḍ s kečč, alamma d asawen. Tiɣri-inu, xaṭer dima la dernière fois, ini-asen un peu de respect. Ẓriɣ, un club qui s'appelle la JSK. Yenna-tt-id spontanément, hein, ur tt-id-yenna seg wul-is, neɣ ad ijreḥ, neɣ ad yergem, meɛna leqder. Yenna isem-is la JSK. Eh oui, tura d acu ara k-id-iniɣ. Nekkni aql-aɣ dans une situation, acu ara k-id-iniɣ, je préfère ad hedreɣ kan ɣef yiman-iw, j'essaie de me conduire du mieux que je peux, d'être réglo. Non, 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 ça fait plaisir, hein. Aql-i ẓriɣ imeddukal-iw, teqsam, nhedder, nettmeslay, ça me fait plaisir. Vous êtes en train de construire un club qui s'appelle la JSK. La JSK, c'est un symbole. Ouais, ça représente la région de la Kabylie. Mais dans la Kabylie, Matoub Lounès, Lmulud At Mɛemmer, Lewnis Ayt Mangellat, Ḥmed Umerri. Et la JSK. Non, non, maɛlic, non, je vous en prie, nekkini, bien, avec plaisir, win d-heddreɣ. Ah, bah, ṣaḥa, merci, ṣaḥa, ṛḥem waldik, ad k-ibarek Ṛebbi, tanemmirt-ik, merci beaucoup, ṣaḥa, ɛla xir. Salama.